Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak pribadi Doktor Haji Amran Mahmud, MA, selaku Ketua Dewan Masjid Indonesia Kabupaten Wajo. Semoga Allah senantiasa memberikan keberkahan hidup pada beliau sekeluarga, sehingga perjalanan beliau senantiasa memberikan keberkahan, bukan hanya untuk diri beliau, tapi kepada masyarakat di Kabupaten Wajo. Yang kami muliakan Bapak Camat Kecamatan Tanasitolo beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir bersama kita, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, para asatiz dan asatizah, anak-anakku semua, dan seluruh hadirin dan hadirat. Mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu para imam dan petugas syara, terkhusus panitia pelaksana peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Menara Apollo. Alhamdulillah, iya wenniwe tempat ini sangat istimewa karena yulle pasipulung tellu barakka. Nomor siddi, di bulan yang penuh keberkahan, karena di sini adalah bulan, iyana uleng ajajiangenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya kene tu berandai-andai, makkada bulan ini dikhususkan oleh Allah, itu sebenarnya Rabiul Awal itu istimewa. Nasaba Nabitta ditakdirkan lahir, walaupun Nabi itu dimasukkan nurnya ke dalam perut ibunya itu di bulan Rajab. Jadi sitongenna barakka'na iya ulengnge nasaba esso ajajiangenna Nabitta. Mudah-mudahan paddoangetta maneng, nasaba iya onroangnge onroang mabbarakka to. Saya baca dalam satu risalah, makkada de natetto siddi masigi, seandainya de nengka namitti wae diona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba iyatu Nabitta wettunna idio, sebelum beliau wafat, dia minta dimandikan dengan menggunakan air sumur Gars. Sehingga ketika beliau dimandikan dengan air sumur Gars, itu air mandinya tidak jatuh ke tanah. De nabuang no tanah, tapi matterui menre ro ri langi. Nanti hujan pertama turun, kemudian air itu ikut mengikuti air hujan. Menurut risalah, kitab risalah yang saya baca, makkada ternyata sininna nonroi tetti wae diona Nabitta itu akan dibangun satu masjid yang kokoh dan dunia tidak akan kiamat kecuali semua tempat tetesan air mandi Rasulullah itu dibangun masjid. Iyanatu ampai masigi'e terkoneksi langsung sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, barakka loppo, karena di bulan Maulid kita berada di dalam masjid sekaligus dalam peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka dua tellu aga-aga melo upasangengi. Nomoro siddi, makkeda iyaro okko kehidupatta, dua aga-aga maladde iharapkan. Tennia suruga siba neraka, dua aga-aga maladde iharapkan. Nomoro siddi, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua syafaat pole okko Nabitta. Iya dua maladde iharapkan. Nasaba untuk masuk ke dalam surga, tennia pahala kuncinna, tennia. Tapi pammase sibawa syafaat. Na iya duae aga-agae, iya ko syafaat tabbage. Engka syafaatna korangnge, engka syafaatna tau panritae, engka syafaatna anak makkunraitta, ada juga syafaat Al-Quran. Alena onna tau malebbita, Bapak Ketua JRI mengatakan bahwa anak-anak kita itu menghafal Al-Quran. Syafaat Al-Quran sibawa syafaatna Nabitta itu beda. Syafaat ulama dengan syafaat Al-Quran itu beda. Iya ko syafaatna korangnge najagai tauwe supaya de natama ranaka. Rasulullah akan berbolak-balik ke neraka, malai umma'na untuk membawa ke surga. Berarti iyaro syafaatna Nabitta dua memetto. Engka syafaat umum, engka syafaat khusus. Iya ko syafaat khusus, sebelum masuk neraka, newai memenni. Iya ko syafaat umum, engkani okko neraka, tapi Nabi berbolak-balik mengambil umatnya. Iyami ko syafaatna korangnge, Al-Quran memberi syafaat, najagai tauwe supaya de natama ranaka. Itu. Iya ko syafaat ulama, misalnya tau panrita, kita di Sengkang kan ada gurutta. Ada gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad. Pendiri As'adiyah. Itu ulama sekaligus waliullah. Itu bisa memberi syafaat ke murid-muridnya. Mega tau panritata ko Sengkang. Kenapa kita belajar ke ulama? Magi na tolo magguru ko tau panrita? Supaya kita kelak bisa mendapatkan syafaatnya. Kan makkiro. Apa iya ko amala'ta melo ipake marejjing-rejjing. Nomoro siddi makuttu-kuttuki makkasiwiang. Yang kedua, iyaro pakkasiwiangnge de to sedding napulladde. Jadi kita butuh bantuan. Bantuannya mega memang, banyak memang. Bisa melalui Rasulullah, bisa melalui Al-Quran. Tapi intinna pertolongannya dua, jalur pammase sibawa jalur syafaat. Nah, okko agamae tabbagi dua to. Engka jalur ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Iya ko ibadah wajib, jalurna tu pammase. Iya ko ibadah sunnah, kebanyakan jalur syafaat. Makanya semua rentetan ibadah itu tabbagi dua. Haji wajib, ada umrah sunnah. Puasa wajib, ada puasa sunnah. Sholat wajib, ada sholat sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi nengka wajib engka sunnah, yang sunnah disandarkan ke Nabi, yang wajib disandarkan kepada Allah. Padahal dua-duanya yang pakkasiwiangnge pole okko manemui Puang Allah Ta'ala. Tapi magi na Nabitta disandarkan ke Nabi, karena jalur itu kita bisa meraih syafaatnya. Makanya upasengngi jamaah sekalian, aja tacapai pakkasiwiang sunnah. Sholat sunnah duha, sholat tahajud, sholat ba'diyah dan qabliyah. Aja tacapai iyaro, karena itu jalur syafaat. Aja takkeda sunnah mo. Jangan. Dan hampir semua, de to wakkeda iya manenna, hampir semua ibadah fardu itu tidak disebut pahalanya. Hampir semua. Engka ga appalanna puasa Ramalang? Coba, apa hadisnya tentang pahala puasa Ramadan itu? Kak degaga to, Puang Allah Ta'ala wala itu. Coba. Tapi kalau puasa sunnah, itu disebut. Sempajang subuh, engka ga haddesa'na nigi-nigi massempajang subuh, lolongengngi appalang makkoe? Tidak ada. Yang ada sholat sunat subuh. Sempajang loro, tidak disebut. Yang disebut itu siapa yang berwudu di rumahnya kemudian berangkat ke masjid. Bukan sholatnya yang disebut. Tapi sholat sunnah duhur itu disebut. Sempajang sunnah asarae, tapi sholat asar tidak disebut pahalanya. Magai? Nasaba jalur pahala, kalau pahala itu hitung-hitungan. Kalau pammase tidak hitung-hitungan. Nah, iya ibadah fardu lari lokki pammasewe, makanya tidak dihitung. Nasaba Puang Allah Ta'ala malengi otoritas. Iya ibadah sunnah ada. Nah. Tapi namotu carae makkasiwi maddupa-dupa to. Saya beberapa tahun yang lalu ketika ceramah di Sengkang ini, saya sering mengatakan begini, pokoknya idi mani bawang. Agi-agi meta pigau, yang penting deceng moi. Mangaji tauwe, assempajangi idi. Massikiriki idi, ko depe tassempajang, assikiriki. Iya pe ko de tulle massikiri, mangajiki misalnya, atau idi mani bawang, yang penting deceng. Tapi lama kelamaan saya mulai membaca kitab-kitab hadis dan bertanya ke beberapa ulama, upasipulungi hadis saya. Saya mencoba mengkaji. Lau pasipulungi hadis-hadis fadilah. Kemudian saya kumpulkan hadis-hadis yang berkaitan dengan waktu. Nappaka mala kesimpulan. Makkedai na macca tongeng tau panrita riolo. Magala i mabbaca, namaega nalolongeng. Banyak belajar. Nasaba depa nasiaga iya uruntu. Saya mulai memisahkan. Megani tu tau podang, iya ko massempajang sunat duha ki tapakkuye. Iya ko massempajang sunat rawatib ki tapakkuye. Iya ko meki mangaji okko wettunna. Iya ko meki massalawa okko wettunna. Saya sudah mulai bagi. Biasanna de, makkeda bamma, idi mani bawang. Meki mangaji, ngaji ki, meki massalawa, salawa ki, meki massempajang, assempajangi. Pokoknya yang penting deceng. Sekarang tidak. Saya mulai menemukan. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah itu menetapkan waktu dan hari-hari istimewa. Juga menetapkan ibadah-ibadah istimewa. Engka memang to. Walengi contoh sederhana. Iyako magalaki massalawa, makanja sako to massalawa, tapi engka ciddi wenni, usahakangi aja nakurang 100 salawata. Ko wenni Juma'i, aja nakurang 100. Magai, nasaba makkeda memetti Nabitta, nigi-nigi massalawa lokko ria ko wenni Juma'i, maka salawatnya itu saya langsung menjawabnya. Langsung lettu okko iya, naseng Nabitta, tanpa melalui perantara malaikat. Jadi iya ko wenni Sining, wenni Salasa, wenni Araba, wenni Kamisi, malam Sabtu, malam Ahad, itu masih diantar oleh malaikat. Tapi khusus malam Jumat, kata Nabi, tidak. Itu langsung ke saya, kata Nabi. Makanya makkedai Nabitta, nigi-nigi massalawa lokko ria akka 100 ko wenni Juma'i, nalolongengi matu syafaatku. Idi maniro bacai matu kega gangka istilahnya kega wettu, tapi salawat kaminang makanja e, Bu, kaminang sukku e, itu salawat Ibrahimiyah. Dena gaga salawat cau iya tu salawat Ibrahimiyah. Iyanatu salawat paling sukku, haddese'na Bukhari Muslim itu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Manessa haddese Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat kaminang sukku naseng Nabitta. Iyanaro tabaca, bahkan engka ri lalenna siddie penjelasan tau panrita ri kitta uruntu makkeda, nigi-nigi bacai akkatellu makkoling iya salawat e nappa millau doang, maka doanya akan diterima. Iya. Jadi salah satu cara doa mustajabah, baca salawat Ibrahimiyah akkatellu, nappaki millau doang. Talai pengantar doa. Iya. Walaupun nanti ulama-ulama kita ada yang menghadirkan salawat-salawat istighosah, salawat Ismul Azam, banyak salawat Nuriz Zati, maka tu iya, iya magala e massalawat tasappai, maka tu iya salawat rupanna salawat. Termasuk salawat Tibbil Qulub. Saya sering membaca itu mengawali di ceramah, sebenarnya supaya jamaah itu hafal. Iya. Karena apalagi makkokkoe apa mega tau nakenna lasa makaleleang. Banyak penyakit lain-lain. Iya, bukan hanya penyakit medis. Mega rupanna lasa makkokkoe makalelleang. Termasuk virus banyak. Makanya upasengi baca sholawat tibbil qulub. Iya ko tulle baca ka 100 esso, insya Allah. Ya, makkeda tau panrita, iya ko engka tau engka lasanna itu bisa hilang penyakitnya. Illaui Nabitta na alena buraiwi. Iya. Di Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya, baca ka 100, iya ko de tulle cica tudang. Tak 20 ci di waktu sempajang. Atau 20 kali setiap selesai sholat itu kan bisa selesai itu, bisa. Iya. Yang penting cukup 100. Ko tulle pelebbi makanja sah. Iya, itu salawat. Fungsinya untuk kesehatan, tapi salawat. Iya. Nappani de tu gaga ibadah itu dua jalurnya, kecuali salawat. Iya ko massempajang, ciddimi jalurna Puang Allah Ta'ala. Iya ko istighfarki, ciddimi jalurna Puang Allah Ta'ala. Itu dilapor ke Allah semua. Salat dilapor ke Allah. Mangajiki dilapor ke Allah. Itu semua malaikat melapor. Tapi iya ko salawat lengi. Iya salawat dua jalurna. Ilapor loko Puang Allah Ta'ala, nappa iwala langsung, dibalas oleh Allah langsung dengan malaikat. Kasiaga, aka 10. Jadi, iya ko makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," akka ciceng, Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi, akka 10. Tapi salawatna Puang Allah Ta'ala, tania Allahumma salli, aga pale? Pammase. Jadi, salawatna Puangnge lao ri atanna, pammase. Tapi salawatna atae lao ri Nabitta, paddoangeng. Na iya ko massalawaki lokko Nabitta, laiantara lokkoi Puang Allah Ta'ala jolo, nawalai 10. Nappa malaeka'na, kato malaeka'e. Makanya, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Iyaro malaeka'e massalawati lokko ridi. Salawatna malaeka'e lokko ridi, tania to Allahumma salli. Aga pale? Illau addampengeng okko yolona Puang Allah Ta'ala. Jadi makkuye, iya ko massalawaki, namaseiki Puang Allah Ta'ala ke 10 pammase, padahal namo ciddimi salama toni. Yang kedua, nillau doangengngi malaeka'e supaya sininna dosa-dosata yaddampengi. Iyanatu nakkeda tau panrita pahakikie, iyaro salawa'e engkana istighfar ilalenna. Nasaba namo de muakkeda astagfirullah, na malaeka'e namillau doangekko supaya yaddampengi dosamu. Kemudian, dena iya miro bawang, kai lapor lokko na Puang Allah Ta'ala to, jalur naik. Yang kedua, jalur lokko Nabitta. Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau massalawa lokko ria, maka ada malaikat yang mengantar ke kuburanku. Dan ada malaikat yang menunggu dan melapor kepadaku. Magi na dua, magi na dua, Pak Bu. Engka lokko Nabitta ilaporo, engka to menre ko Puang Allah Ta'ala. Iya lari lokko na Puang Allah Ta'ala pammase, iya lari lokko Nabitta syafaat. Makanya iya tu tau massalawa dua nalolongeng, sitongenna tellu. Lolongengngi pammase, lolongettui paddoangeng addampengeng pole ri malaeka'e, lolongettui syafaat pole ri Nabitta. Itu barakka'na salawat. Makanya makkeda bikine, dena gaga wedding tapau, salawat na bawang. Lalenna 24 jam, bettuangenna iya manna ro taganrusu. Ko de kata apa la leang, salawat bawanna. Magai? Karena ini tadi. Cuma, iyaro Nabitta, dua nasuroangengngi sitongenna. Bahkan di beberapa jalur riwayat itu kita memang diperintahkan dua hal. Yang pertama mengirimkan salam. Yang kedua mengirimkan salawat. Kedua toh. Makanya makkedaki, "Assalatu wassalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh." Makanya, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah." Itu salam, bukan salawat. Tapi yako makkedaki, "Allahumma sholli," berarti salawat. Dua tu parenta. Kiringengngi bere selleng, kiringeng toi salawa. Makanya biasa tu paccaramae aga naseng, "Mari kita mengirimkan salam dan solawat." Kan biasa begitu toh? Ko menre maccarama, Pak, biasa protokol aga makkeda, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli." Padahal dua nasurongi, ciddi mi najama. Kan begitu. Ya kan? Kan dua nasurongi, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat," tapi makkedani, "Allahumma salli." Mestinya ko makkeda, "Mari kita mengirimkan salam dan salawat," makkeda jolo, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah, assalamu alaika ya Sayyidi, assalamu alaika ya Aba Barruh, assalamu alaika ya Taha, assalamu alaika ya Yasin." Mestinya itu dulu. Makanya okko sempajang itu, ya tipake. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu jolo. Nappa Allahumma salli. Nah. Jadi dua hal yang berbeda ya. Aga bedana, Pak, Bu? Kalau kita mau anukan. Kalau dalam kajian tasawuf, aga bedana bere sellengnge siba salawa? Yako salawa kan paddoangeng, yako bere selleng salam. Makkeda to panrita pahakikie, iyako meko sisumpung nabitta kiringeng bere selleng. Kalau mau terkoneksi. Jadi makanya sebelum massalawaki, takiringi jo bere selleng nabitta. Biasa kan kabaca mukaddimana to, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina." Seperti itu. Termasuk ko meki matinro, tabere sellengi nabitta. Tapi saya kasih ilmu lautan, ada itu ilmu lautan salawat. Itu disebutkan di dalam beberapa kitab-kitab hikmah, cuma jarang diamalkan. Biasa karena mungkin tidak tahu. Ada itu namanya ilmu lautan salawat, pekku yaseng, iya ko to pura na maddoang, pura manenni baca paddoangeng itu, pura manenni baca paddoangeng sebelum tidur itu, terakhir tutup mata. Itu tutup mata. Pada saat menutup mata, itu kita melihat diri kita di tengah lautan cahayanya Rasulullah. Iya. Jadi kita melihat seakan-akan di dalam cahaya. Kemudian ibere sellengi nabitta, nappa ibaca salawat Jibril. Tapalamo salawat Jibril? Hah? Salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kemudian kita melihat diri kita itu di tengah lautan cahaya Rasulullah. Tenggelam ke situ. Masuk ke dalam nurnya. Kemudian baca terus sampai ingatan kita hilang. Iyanatu nakkeda tau panritae, okko ko ilalenna nurna nabitta monro. Itu. Jarang orang pakai itu, Pak. Tapi makkeda tau panritae, ko engka tau pakai itu, de gaga olokolo, termasuk nyamuk itu tidak menggigit. Barakaknya itu, namo nato namo de to nasedding. Iya. Iya, pa engka tu tau nato namo de nasedding, engka tu tau nappa nakaci namo nasedding, sehingga terganggu. Jadi ada orang itu memang karena itu namo sitongenna massidekkaki. Ya ko natoki tau massidekkaki. Setiap darah yang dia hisap itu adalah sedekah. Cuma biasa nalasaiki. Kan begitu. Makanya berdoa supaya itu tidak menjadi penyakit, tapi kita bersedekah. Apa iya tu ko sellengnge, Pak? Makkomi tu semua ujian. To? Yalengngi dalle ujian, ujian aga? Apakah kau bersyukur? Deni yalengngi dalle ujian aga? Sabbarako ga? Magaretta lakkaitta ujian, tasukkuruki ga? Maja tappana lakkaitta ujian, sabbaraki ga? Semua ujian. Iya, engka punggawata paccai-caireng. Punggawa paccai-caireng itu ujian. Apakah kita mampu bersabar menghadapi? Iya, ko punggawata de napaccai-caireng, apakah kita bersyukur terhadap itu? Jadi tuli sisellemi tu. Madisingi, berarti apakah kita bersyukur? Malasaki, apakah kita bersabar? Jadi perjalanan itu tidak ada yang tidak ada ujian. Pasti. Aja takkeda deni ujian, manyameng anu ujian maneng. Cuma mega mi tau lolos okko ujian narekko masussai. Tapi jarang orang lulus di ujian ketika diberi nikmat. Kada takkalupa teko elengi dalle. Iya. Tapi iya ko masussai nappai makkeda Allah Puangnge. Wah, nappai wah, mapeddi pilekka na nappa mangalaju Allah Puangnge. Padahal wettunna magala luppa bawammi. Itu. Iya, kan begitu. Jadi ini semua ujian. Makanya kita ini, Pak, saya mengatakan kalau yang di dalam masjid ini masuk neraka, celaka betul. Apalagi panitia maulid kalau masuk neraka, wah, celaka itu. Magai, karena sebenarnya kita ini, Pak, macilaka tongemmi, ko de to salama. Nabi itu sudah menutup semua jalur. Makanya Rasul itu mengatakan sebenarnya begini. Saya sering mengatakan, Rasulullah itu sudah pamit ke kita. Layolo ka tajekko. Seakan-akan begitu. Ketika dia minta, dia malaikat datang, kan ke malaikat e pole. Degaga tau yale kesempatan wedding millau doang naitambai umuru'na kecuali Rasulullah, tapi Nabi tidak minta. Coba. Ya pakapang idi, kan katu Nabi, Nabi Ibrahim to. Itu Nabi Ibrahim pura millau doang. Supaya tambai umuru'na, dipanjangkan umurnya. Kemudian engka to Nabi Musa, millau doang dipalampiri umuru'na. Tapi Allah tidak, dena jawab. Kan wa kallamallahu Musa taklima. Sipabbicara langsung Nabi Musa atau siba Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa nillau ke Puang Allah Ta'ala supaya Nabi Musa ipalampiri umuru'na. Allah tidak menjawab, dena respongi Puang Allah Ta'ala, tapi dia mengutus orang tua. Nabawangi tau matoa lao bolana. Lettu iyaro tau matoae, laijamu ko Nabi Musa, laiyalengi karoma. Nanre iyaro karomae, nakemai, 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 nappa si napassu. Apa cia buru. Napatama si pema, nakemai, nakemai, cia buru. Nassabari bebeng elona. Nite Nabi Musa naseng makko to matu ko matoa kae. Madde iya tau matoa rewe Nabi Musa melono naseng aja nepe ponna malampe umuruku pare. Itu. Jadi Allah itu tidak menjawab doanya Nabi Musa, natahangi. Nita mani Nabi Musa ro tau matoa naseng makko aku malampe umuruku gangka matoa maulu de gaga. Namo yulle na to iya ro gaga nalai melo doa pe ponna naseng aja nepe na pade ro malampe umuruku. Magai karena takut. Jadi termasuk saya itu, Pak, malas berdoa minta umur panjang. Istilah, terus terang. Makanja ko to malolo na to mate. Iya. Nakenri bela lao de tamate. Iya. Magai nomor sidi dosa tidak mungkin banyak. Makanya kan nilau Nabitta supaya umuru'na umma'na kaya maponco. Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, kan? 60 tahun. Pak mitau i Nabitta, ya ko paboto i ummaku na 100 taung umuru'na kan beta boto. Iya, ko de na sempajang na 300 taung umuru'na, beta pati calla. Iya. Namo pajaba camat 5 taung de nitolai, mete te paressa tu. Kepala desa dua periode, mete paressa. Yo pokong ka camat 30 mi napaja, de mete paressa. Iyanaro nitau Nabitta ro, ummakku malampe kamai umuru'na na makkibua dosa na metta ladde. Iyanaro nakkeda, untuk ummakku jangan panjang umurnya. Tapi nasaba maponcoi umuru'na, engka lalenna mangillau bonus. Puang, nasaba umuru'na ummakku maponco, palleppi-leppirengnga amala madecenna. Iyanatu naipalleppi ke-10, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya. Nappa iyako dosa, ciddimi. Ciddimi, iyako makkibuai dosa, ciddi na Puang. Tapi iya topa tacata, iko de natoba. Iyako toba, itarubai mancaji deceng. Coba. Iya nakapa napake pajabat na korupsi. Ya korupsi itu. Iya. Begitu. Ya itu yang dia minta. Kemudian, aga pi nillau Nabitta. Rasulullah itu membalik untuk doa ketika ada orang bersedekah, maka aku mohon kepadamu yang berdoa yang menerima. Dulu Nabi Isa, Nabi Musa umatnya, iyako massidakkai alena millau doang. Tapi untuk umatna Nabitta nabalik. Iya millau doangngi tau mattarimae, aja ne tau mabberewe. Aga targetna Nabitta? Iya tau mabberewe kemungkinannya bisa ria, wedding puji riale. Sehingga pahalanya bisa sia-sia. Tapi iya tau mattarimae passidekka, de na mungkin na ria. Engka tau tarima passidekka ria? Tidak mungkin. Makanya disuruh berdoa. Ketika yang tidak ria berdoa, yang ria pun bisa mustajabah ketika dia mengaminkan. Coba Nabitta. Apa makkeda iya tu ya massumbangnge millau doang, iya ko riai tertahangi. Tapi iya ko iya mattarimai kan de na mungkin ria. Iya ko alena millau doang dengan ikhlas, bisa diterima doanya, bisa diterima sedekahnya gara-gara doanya orang-orang ikhlas. Makanya ko engka gaga nalengi te, atterima aja, takkeda terima kasih. Illau doangengngi. Aga yaseng terima kasih, utarimai pabbereta, tania paddoangeng iya tu. Kan bahasa Indonesia, terima kasih. Terima berarti saya terima kasih pabbereta. Jadi saya terima pemberian, cocok ni wala memang sah. Doakan. Kapo tu tau micawa bami kelengke. Iya. Jadi doakan. Ini meni bawang, okko giro pada saat diberikan kita mau doakan atau dalam sholat kita doakan. Iya. Kemudian aga pi nillau Nabitta? Permintaannya Rasulullah supaya bisa memberi syafaat. Makanya, kenri jalur syafaatna Nabitta. Okkui sempajang tahajud e. Iya tu sempajang tahajud e, Pak, wajib okko Nabitta. Wajib dilakukan Rasulullah. Karena dia minta supaya bisa memberi syafaat. Karena berkat sholat tahajud yang wajib bagi Rasulullah itulah, sehingga di situ Allah memberi keistimewaan kepada Nabi. Bisa memberi syafaat. Jadi, iya tu di umma'na sunnah mi, tania wajib. Tania wajib. Sunnah mi massempajang tahajud. Tapi kalau mau diangkat derajatnya, sholat tahajud. Tapi untuk Nabitta wajib, nasaba itu jalur syafaatnya dia. Iya. Kemudian, makkedaka onna ibagi ibadah. Itu kira. Iya ko yolona loro. Assempajang sunnah. Biasa itu saka kan empat rakaat sebelum duhur, empat rakaat sesudah duhur. Iya ko patang rakaat yolona loro, patang rakaangngi monrinna loro, sempajang sunnah ijama, naharangengngi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka. Faqad haramu jasadi ilan nira. Tapi carana ijama, ada hadis lain. Lengngi carana. Eppamo rakaatna, tapi igabungngi. Aja tapisai. Iya ko purai balloro tauwe, assempajang sunnaki patang rakaat langsung, aja ga tahayyana. Tahiyat awal tidak ada, langsung empat. Baru salam. Makkedai Nabitta, siapa yang sholat seperti ini, maka itu sholatnya langsung dilapor, tidak menunggu. Sempajanna mo loro ero, sempajang sunna yolo rawatib mo, yolona loro, cuma caranya mengerjakan langsung empat, bukan dua-dua. Iya ko hadis secara umum, patang rakaat yolona, patang rakaangngi monrinna, itu diharamkan disentuh api neraka. Tapi iya ko meloki yaleng keistimewaan khusus, carana ijama yolona loroe langsung eppa, supaya iyaro sempajatta langsung ilaporo. Itu tidak menunggu Senin Kamis. Itu kuncinya. Iya kui monrinna loroe ka dua. Dena langsung eppa, dua-dua mi. Dua rakaat satu salam. Tapi iya ku yulle male malampe makanja. 80 ayat nappa ki roko. Iya, 80 ayat minimal. Kalau bisa 100 ayat baru rukuk, itu bagus. 100 ayat, 80 bisa. Iya. Roko ki baca subhana rabbiyal azim, pegaiwi 21. Ka 21 atau 30. Nappa ki tokkong. Sujud ki matu subhana rabbiyal a'la, pegaiwi toi. Bisa 21, bisa 30, bisa 40. Setiap sujud, metta jaji metta malampe ayatna, metta rokokna, metta sujudna. Makkedai Nabitta, ada di kitabnya Imam Ghazali itu. Itu hadis. Siapa yang sholat seperti itu sesudah sholat duhur, maka 70.000 malaikat menjadi makmum di belakangnya. 70.000 malaikat mancaji makmum okkui monrinna. Dan inilah malaikat yang siang malam memohon ampun di hadapan Allah supaya orang itu diampuni dosa-dosanya dan dirahmati oleh Allah. Nah, iya. Tapi maraji-raji ka malampe-lampe to. Apa madde mana pengurus masigi. Jadi ditemani monro. Makanya Nabi itu tegur sahabatnya supaya sholatnya di rumah, sholat sunat. Eko sempajang sunna ki monrina loroe tabawani lao bolata. Iya idi okkoe kantoroe majjama, tatini lao kantoroe. Akibuaki onrong massempajang okkoro, seddena misalnya konrong ta majjama, bisa bawa ke kantor. La taj'alu buyutakum maqabira, naseng Nabitta, aja pancajiki buru longi bolamu. Onroi massempajang. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was salat. Iya. Jadi, okko ki bolata. Nabi itu tegur sahabatnya yang semua sholat sunat jadi masjid, ditegur. Bawa sebagian ke rumahmu. Iya. Jadi, ero sure tilo bolana, aja nako mana masigi. Pada mi itu sempajangnge, aja nabbere jamaah mana. Sempajang tahajud mabbere jamaah toni, sempajang duha mabbere jamaah toni, sempajang toba mabbere jamaah toni, aja nabbere jamaah mana. Mesti ada sholat kita tidak diatur. Nikmati rukuknya, nikmati sujudnya. Apa iya ko maccoki okko imangnge, maderri de pa nalettu tokkong imangnge. Iya, aja na kesempajang parenta-rentaki. Ah, itu makanya ada sholat sunnah, kecuali sholat fardu memang. Lebih baiknya, harusnya sebenarnya memang. Nabi itu bahkan pernah minta disedekahi berjamaah. Iya. Jadi makkiro, sempajang sunnah ya. Pada mi sempajang sunnah duha e, iya duha e, ko talai pammula wettu. Pas tama, jam 6 lewat 7 menit, sekarang waktu syuruk. Tambah 25 menit atau 30 menit. Berarti kurang 15 menit, jam 10, jam 7 lah. Ya, atau setengahna 7 liwat. Assempajang sunna duhani dua rakang. Pammula wettu. Pas tama duha e, tappajami dua rakang. Dua na, aja leppa. Dua saja. Panguppuna ayat kursi ke 10 rakaat pertama, qul huwallahu ke 10 rakaat kedua. Makkeda Nabitta, ini hadis dari Anas bin Malik, itu hadis marfu. Hadis marfu itu langsung disandarkan ke Nabi, bukan ke sahabat. Rasulullah menjanjikan, siapa yang sholat demikian, maka pasti itu tau yang masih ko Puang Allah Ta'ala. Itu kunci. Tapi carana dikerjakan dua rakaat di awal. Tette-tette aruapi matu, nappa tatambai. Tajama sidua rakang atau enneng rakana atau meki bawa lokko ucappa'na jam-jam 10, baru kerjakan enam rakaat, itu menjadi sholat sunnah awwabin. Ya, sempajang ya, pada-pada duha. Makanya wedding itu pada-pada massempajang sunnah duha, tapi dena pada appalangi lolongengnge karena tata cara pelaksanaan yang berbeda. Iya. Jadi itu nakkeda to panrita, pada-pada mabbaca, pada-pada massempajang, tapi dena pada lolongengnge karena memang ada. Ya, biasa makkeda jama bawang. Agi-agi, pokoknya madduha, duhaki. Tapi ternyata ketika membaca hadis, ternyata ada beberapa hadis yang memang dikhususkan. Iya. Jadi, ya, ini tullewe, ko tulle ya. Kan ada sholat sunat syuruk toh. Tapi ndak bisa dibawa ke rumah itu, harus di masjid. Sempajang sunat isyraq itu harus di masjid. Mega tau makkeda sholat sunat syuruk itu, Ustaz, kan anu, sempajang sunat duha di awal waktu, itu bukan. Bukan sholat sunat duha di awal waktu. Karena sholat sunat duha awal waktu beda panguppuna siba suruke. Iya ko duha di awal waktu ayat kursi siba al-ikhlas. Iya ko suruk wa duha sibawa alam nasrah. Kan? Sisala. Yang kedua, gunana beda to. Iya sempajang sunat duha e dua rakaat ri pammula wettu e, namaseki Puang Allah Ta'ala. Iya sempajang sunat suruk e pada ko loki umrah sibawa Nabitta ketellu. Dena pada. Paddoangenna duha e, Allahumma duha, duha wa bahaba. Iya ko paddoangenna sempajang sunat suruk e cahaya. Sisala. Kemudian iya ko sempajang sunat duha, weddingi jama ko bola, iya ko suruk tidak bisa. Itennia memang to. Iya nengka ustaz makkeda iya, makkeda ka iya tania. Na de metto na pada. Kan begitu. Iya mi ko makkedaki pada-pada sempajang ijama di waktu pagi cocok ni. Dena salah. Tapi kalau melihat fadilah, kemudian melihat hadis-hadis, memang tidak sama. Iya. Jadi, pada miro maderri tia upa-upa. Di sini banyak pondok-pondok pesantren tahfiz berkat usahanya Bapak Doktor Haji Amran Mahmud. Saya sampaikan begini. Iya ko meloki yaleng keistimewaan. Ini meloni sijang jolo-jolo. Iya ko meloki yaleng keistimewaan, de nibawaki lokko siratal mustaqim. De to nibawaki lokko mizan, timbangengnge. Okko mopi mahsyar nijempuki. Dari kebangkitan dibawa ke mahsyar. Okko padang mahsyar ijempu'ni, nappa ibawaki lokko onrong makanja. Meloki ga lokko ro, dena niparessai. Dena tasilada matajeng. Nappai malala lokko padang mahsyar nijempu. Itu hadis. Saya dapatkan kemarin, tanya langsung ke gurutta untuk mengkonfirmasi hadisnya. Dia mengatakan hadis ini hadis sahih. Ah, makanya upasengi, meloki ga, dena niparessaki, de tametta matajeng. Engkai te lokko padang mahsyar ipasipulung, manappaki malala lokko padang mahsyar, lai jempu'ni idi okko malaika, nibawaki lokko onrong makanja. Itu ada orang seperti itu. Bagaimana caranya? Itu orang yang sedekah. Pekko carana massidekah? Di dalam hadis itu disebutkan, dia tidak tahu siapa yang disedekahi. Dan dia juga yang disedekahi itu tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tullega? Iyaro tau tasidakkai de nissengngi makkeda idi sidakkaiwi. Iyaro tau tasidakkai de to nissengngi makkeda, de to tissengngi makkeda iya sidakkaiwi. Makkeda marejjing, de, ada caranya. Laoki okko pesantrengnge, accenneki panti asuhan, pesantren, pondok-pondok tahfiz, accenneki sappa, tatanaiwi gurunna. Aja nanana tatanai gurunna. Engkaga anana okkoe de namampu, pakkere miskin atau anak yatim, yako makkedai engka, tapodanni. Aja mupodangnga asenna, aja tona mupitangnga taunna. Tapi aja to mupodangngi iyaro nanae makkeda iya bantu, iya pawajarengngi pakkamajana makkapala gangka selesai. De tissengngi makkeda niga tabantu, de to nissengngi makkeda niga bantuka. Iyana tau naseng Nabitta okko mopi padang mahsyar nijempu. Bukan je orang kaya, Bu. Yang penting orang mau. Iya. Yopo cesa caleg e tu napasipulung tauwe nappa nasumbang. Iparessa iya tu, de nijempu. Paressa. Iya. Tapi alhamdulillah, kan dia semua melakukan kebaikan. Engkana, tapi iparessa. Iya ko ceki iparessa, iyaro na tapake. Dan itu hadis. Jaji tau isumbangnge de nissengngi makkeda niga sumbangngi, tau massumbangnge pun de nissengngi makkeda, tau isumbangnge pun tidak tahu siapa yang bersedekah ke dia. Jaji namo siruntuki okko pallawangengnge de to nirisseng makkeda iya biasa bantu ye. Namo berhasil de to nirisseng, apa de metto nengka nirita taunna. Namo asenna de to nirisseng. Tapi kita yang bantu. Iyanatu tau matu isappa okko sahabatna ko padang mahsyar. Makkeda kegi la yanu, engkau la okko masibaki malala sipaturu pusa, mana tappa teddeng. Makkeda malaikat, "Jangan kau cari. Allah yang menyuruh kami menjemputnya. Dia sudah berada di tempat yang sangat mulia." Nah, jadi ya ko ciaki paressa metta iyaro tapake. Iya. Itu kuncinya, Pak. Dan itu hadis. Iya. Ko de tullei iyaro, ko de tullei, mega mopa yawana. Ya ko massumbangi talengngi goncing onro dita tauwe kadang te. Oni mala. Ya toro. Kanja mato iyaro. Iya. Misalnya engka tau melo sumbang tappa yalengngi goncing onro dita atau pin ATM, engka. Ni mala. Gitu. Tapi marejjing. Namu stase mi tau to. Pak tuli makanaki ya berapa campuri. Itu. Tapi itu agak dibawa nih. Iya nak paling matanre. Iya. Jadi sedekahnya rahasia dan juga yang menerima dirahasiakan. Itu luar biasa itu, Pak. Itu amalan yang langka orang kerjakan. Iya. Pak, mega sumbangan makkokkoe pita mana to? Iya, tapi carilah yang jalur khusus. Kemudian, iyaro Nabitta, Pak, Bu, saya tambah sedikit. Iyaro Nabitta, pammasena, aga sana, syafaatna, lokko umma'na, mappammulai okko laleng kuburu, bahkan orang sakarat itu Nabi bisa datang. Jaji nappai sakaratul maut, Nabi sudah bisa datang. Di alam kubur itu Nabi bisa datang. Nanti di mizan, makanya engka tu tau makkeda Nabitta, iya makkatenniwi limanna, tama suruga. Kega iyaro? Yang membaca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tujuh kali. Itu Nabitta makkeda, iya makkatenniwi limanna. Saya akan menariknya masuk ke dalam surga. Iya to tu paddoangeng ibaca narekko meloki yaleng atennangeng ati. Ketenangan kalbu. Ko lari masussa pappeneddingnge tabaca itu. Pa makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali, maka Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Laiwerrungengngi hawa pole suruga, masuk ke kalbunya, sehingga dia merasa tentram. Iya. Engka tu tau maderri tuli masussa pappeneddinna, karena de' to je gaga genrekku. De' to je gaga tau sisala, maji tuli mede tenna pappeneddikku. Ah, itu suruh baca itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ya ko de' nulle, de' napala iyaro inna a'taina tabaca. Iya, inna a'taina. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Iya banna ro tabaca. Iya mi ko meloki yaleng kemuliaan-kemuliaan bersama anak-anak kita, ndak usah khawatir, maga anakku, engka moga jamanna ro matu, maga sikolana anakku, ndak usah pikirkan. Satu amalan jangan tinggalkan, Bu. Jangan kurang 100 Al-Insyirah kita baca sehari semalam. Iya ko de' tona kurang akka 100 tabaca surah Al-Insyirah, ndak usah khawatir dengan anak-anak kita. Itu Allah yang menjamin. Ndak usah khawatir. Iya. Semua Al-Insyirah to? Alam Nasrah. Iya. Iya, saya dijazahkan oleh ulama itu untuk mengamalkan itu, luar biasa itu, Pak. Luar biasa. Seorang pemimpin juga harus mengamalkan itu. Iya, surah Al-Insyirah. Surah ini adalah hadiah yang diberikan kepada Rasulullah. Siapa yang mengamalkan surah ini tidak akan dijatuhkan. Bagaimanapun caranya orang ingin menjatuhkan seseorang, Allah akan selalu mengangkat derajatnya. Iya. Ya, jangan khawatir, aga je ro najama anakku, massikola anakku, kamuga jamanna matu. Ndak usah khawatir. Selesaikan saja surah Al-Insyirah ini. 100 dalam sehari, jangan kurang. Insya Allah dibimbing langsung itu. Jama-jamangnge sappa i wijatta. Aja tamsel. Dan itu tidak akan menjadi sampah masyarakat. Amalkan saja itu. Iya. Tulle moto. Yang penting dia takna Al-Insyirah, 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 Al-Insyirah. Namo asisa buku makiro. Itu. Jadi baca. Cuma ada ulama yang meminta kalau ditutup itu diulang tiga kali. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak wa rafa'na laka dzikrak. Itu diulang tiga kali. Baru penutupnya, wa ila rabbika farghab, wa fa iza faraghta fansab, wa ila rabbika. Ya, akhirnya ya. Ya, betul. Itu ditutup tiga kali. Jadi, fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Jadi itu diulang tiga kali. Iya. Saya pernah ajarkan itu tahun lalu yang memegang perut. Iya. Jadi lima atau tak ipake diletakkan di perut sebelah kiri. Kemudian baca Al-Insyirah tiga kali, surah Al-Ikhlas tiga kali. Baru Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Rabbi yassir wa la tuassir. Aga gunana? Iya, ko engka sussa yoloi, selesai memang itu natolettu. Iya. Jadi tidak ada yang kesusahan. Apa yang diurus itu dimudahkan. Iya. Jadi itu yang dipakai. Engka anu anakta najama, insya Allah ada pekerjaan kita itu insya Allah dimudahkan. Semua itu, Bu, utang-utang itu dimudahkan. Itu dirutinkan saja. Itu dari Syekh Said Al-Maliki itu mengajarkan itu. Itu bukan dalam hadis, tapi itu disebutkan oleh para ahli-ahli hikmah untuk diamalkan. Makanya saya wasiatkan anak-anak kita ajarkan itu. Iya. Kan mega motu amalan, Bu, tergantung kita. Cuma yang paling kuat itu, kalau surah-surah pendek, yang paling kuat itu dua itu. Termasuk Al-Insyirah, yang kedua surah Al-Kautsar. Kalau ayat-ayat tertentu, dua ayat terakhir Quran Suratul Taubah, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Kai baca ro, atau memang tinro to, baca Suratul Baqarah, dua ayat terakhir. Bahkan ada yang ambil dari Amanar Rasul itu. Itu dipakai itu supaya tidak diganggu jin. Ko de' tapalai, bisa pakai ayat kursi. Ko de' tapalai ayat kursi, bisa pakai basmalah. Setiap ujung jari. Ko de tapala, de tulle, bismillah, bismillah, bismillah. De tulle, ambil yang simpelnya. Nasaba namo tu ma bismillah ki, maderri to naganggu ki. Karena dia tidak masuk, dia mengganggu di sekitar kita. Ada itu yang supaya tidak disentuh. Saya dapat itu di ilmu hikmah, dipakai namanya Umar. Masukkan jari telunjuk di langit-langit, tulis namanya Umar bin Khattab pakai bahasa Arab. Itu tidak akan diganggu jin hingga pagi. Ya ko engka anak maderri kerra tengah benni, tapatamai limata ko pajjello, tatoki okko watakkalena. Dari pusatnya itu bisa juga dari kepalanya. Tulis Umar bin Khattab. Itu tidak diganggu jin sampai pagi. Itu saking ditakutinya jin itu. Saya sering melakukan itu ketika sudah baca, kemudian masih ada gangguan. Saya kadang tulis itu. Tapi tania spidol, ini yang dipakai. Ya, ko spidol macore maneng itu lilin. Iya, itu caranya supaya tidak diganggu jin yang berkeliaran itu. Jangan tinggalkan salawat kepada baginda Rasulullah. Minimal 100 kita baca sallallahu ala Muhammad setiap selesai sholat fardu. Itu yang disebut dengan salawat Jibril atau salawat Nur Muhammad. Minimal 100. Makanya kalau sudah subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34, bisa kasih istighfar 40, la ilaha illallah 40, baru salawat Jibril, pakai Allahumma shalli, sallallahu ala Muhammad 100 kali, baru kita berdoa. Rutinkan itu, insya Allah mata batin kita itu diperkuat. Ko engka masalah, nappai maccanri lakkaitta, tissa memang ni kedo salah sih. Anak-anak kita itu tidak akan membohongi. Kenapa? Karena bisa ditahu. Itu nurnya salawat Nur Muhammad itu luar biasa. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Aghithna sari'an bi izzatillah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma maghfiratuka awsi'u min dzunubina wa rahmatuka arja indana min amalina. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.